lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao, ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk jorani Kokborok koktwmarok wngkha. Sangrong salni simi chengkha TBSE bai naikoljak madhyamik ni English amjokmung. Kwrwng kwrwng amjokmung thaio berai naikha TBSE ni kasku Doctor Bhowmik Saha. Sangrong salni simi TBSE madhyamik English amjokmung chengkha. O bisini amjokmungo achuknairok 38,130, 10,092 rwngnokni amjokmungo achukha. 77 exam center ni 162 venue o amjokmung wngkha. Sangrong salo TBSE ni kasku Doctor Bhabatosh Saha exam center o thangwi naikha tei rwng swrwngnairok bai kok salaikha. Amjokmungni swngmung bwlaino twiwi rwng swrwngnairok swngmung bwlai kahamno wngkha hwnwi sakha bono. O salo koktwma thumnairokni bwskango dadak sidak wngwi bo sakha, madhyamikni English swngmung bwlai kahamno wngkha tei rwng swrwngnairokbo kaham kheno amjokmung rwi tongo. Exam center o rwng swrwngnairokni bagwi joto nangmani tang bwtang naharkha TBSE ni bwkhaktwi. Aboni logi logi bo teibo sakha, miya watwi phaima bai kainwi exam center o mum phwnangwi amjokmung rwna nangkha. Habarni deramung baino obo hai wngkha. O bisio third gender ni khoroksa rwng swrwngnai amjokmung rwkha hwnwi bo koktwma thumnairokno sakha. Tripura মধ্য শিক্ষা পর্ষদ পরিচালিত মাধ্যমিক পরীক্ষা শুরু হলো। ইংরেজি বিষয়ের প্রথম পরীক্ষা হচ্ছে। মোট এনরোল ক্যান্ডিডেট হচ্ছে 38,130 জন, 38,130 জন। এদের মধ্যে ছেলে হচ্ছে 17,939 জন, মেয়ে হচ্ছে 20,190 জন, আর একজন হচ্ছে ট্রান্সজেন্ডার। এবারই প্রথম কোনো একজন ট্রান্সজেন্ডার পরীক্ষা দিচ্ছে, আমাদের রেকর্ডে আছে। আচ্ছা, মাধ্যমিক পরীক্ষা হচ্ছে 162টা ভেন্যুতে, যারা মূলত 77টা কেন্দ্রের অধীনে আছে। আর এই পরীক্ষার্থীরা এসছে 1092টা স্কুল থেকে। হ্যাঁ, এর মধ্যে অবশ্য মাদ্রাসা আলিমের 121 জন ক্যান্ডিডেট আছে এই টোটালের মধ্যে। মাদ্রাসা আলিম পরীক্ষার্থী একই সঙ্গে দিচ্ছে, তাদের সংখ্যা হচ্ছে 121 জন। ওরা আসছে সাতটা মাদ্রাসা থেকে। 1092-র মধ্যে এই মাদ্রাসাটা ধরা আছে, মাধ্যমিক লেভেল বলে সেই ধরা আছে। পরীক্ষার প্রশ্ন আমি দেখলাম, এই প্রথম ভেন্যুতে আসলাম, মোটামুটি প্রশ্ন ভালোই হয়েছে। কেউ কঠিন হয়েছে বলে, কেউ বলে। আর দেখা যাক ফলাফলের উপর সব কিছু নির্ভর করে। কেমন ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে পরীক্ষা সুষ্ঠুভাবে সম্পন্ন করার জন্য? পরীক্ষা সুষ্ঠু নেওয়ার জন্য তো আমাদের পক্ষ থেকে যতটা সম্ভব, মানে সমস্ত ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে। তবে প্রাকৃতিক দুর্যোগ আছে মাঝে মাঝে, যেমন কালকে সব কিছু ঠিক ছিল, কাঞ্চনপুর ভেন্যুতে কারেন্ট চলে গেছে, ঝড় জল ছিল, কাজে মোমবাতি জ্বালিয়ে পরীক্ষা দিতে হয়েছে। দিয়েছে, মানে পরীক্ষা দিয়েছে, কিন্তু সেটা ছিল না। কারণ আনফোরসিন কিছু ঘটনা হলে তো সেটা সব ভেন্যুতে কোনো কোনো জায়গায় সুবিধা আছে, সব ভেন্যুতে সেই সুবিধা নেই। হ্যাঁ, সব দেখা যায়। Thanglaisu khlainani lama hamya, nwngjaknai twi biyal tei pherang chatini sepsap khlai rwnani sankha Hejamara RD block ni bising khopjak Dumra Karidok ADC village amchaini lukurok. Hejamara RD block ni bising khopjak Dumra Karidok ADC village, o village ni bising khopjak Dugrai para, Santosh Jomadar para, Haser Matha, o para rogo nwngjaknai twini belai khe biyal wngwi tongkha. O kamio 32 nukhungni lukurok tongwi tongo. Sal kwdwk romwi nwngjaknai twini biyal wngjak borok. Hapung hatai bakhogwi nwngjaknai twi ma khogo. Thanglaisu khlainani bagwi lama bo swnamjakya. Kwrwi pherang chati. Tangphang tei amchaini kisaswk netarok phaiwi nai simi thango waire wai, phiyaba borokni jwngjalrokno supungwi rwnani bagwi mungsa tang bwtang naharya. Hai hwnwi'-no saka amchaini Santosh Jomadar parani Bishu Debbarma. Bo teibo saka, Tipra Mothani hapang phano wngthun, BJP hapang phano wngthun, borokno dakti dakti mansak nwngjaknai twini simi chengwi pherang chati tei thanglaisu khlainani lama khobwi nangmani sepsap khlai rwnani wngthung hwnwi saka. Bisi bwswk romwi amtwi hai khe twi ni jwngjal wngwi tong? সারা বছর না সারা? সারা বছর থেকে মানটা। Sara bosor no? সারা বছর থেকে মা কম। Khatma nango. Je sara bosor bisi bwswk hwno obono. Sara bosor to sara bosor no. Emne hapang rok phai nai phi da nong yang o amchai rogo. Phaiya war. War se khe se ungko phai bango. Tau tau na basing ko tik. Obo hai khe ye twi rok nungmani bemar rok romya da? Rombo. Ba san san jima nungko hwnkhe. Rombo khachire ungko. Ungko bo to to thari hamya rong thari mungti ti hamya nungwi no. Ki am ting ting ta. Obono rwgwi hapangni bwkhakti rogo kunu nong yang o amchai rogo sujuk subida maya da twi ni? Maya. Maya. Norok sa sanka twi ni? Sanka twi bo chwng. Sanka. Oh. Tamo, tamo hwnwi sabo sa? Oh. Hwnkhe tabuk nongni bwkhaktwi bottomani BJP hapangno tamo kwchana muchung? BJP hapangno tamo kwchana muchung nongni bwkhaktwi rogo? Twi nango, current nango, lama current nango to chwng amo ma thachina to chwng. Chwng yang current kwrwi twi bo kom. Chwng current ma hona, twi ma hona. Twi sanai ta chwng. Bisi bwswk romwi nongrok omtwi hai twi ni biyal wngwi tong? Ani mo twi khai bebak o bisi romwi no, o watwi ni jora o khe kisa mano ta. Ei 6 mas jora twi, twi maya, 6 mas watwi ni twi mano. 6 mas twi maya, twi borok, borok nwng o baki 6 mas sogo. O iko 6 mas khe iko haino dongor rogo kisa misa thumwi ma nwnglaio, je twi tongthani thangwi ma nwnglaio. Athukiri rogo phonton naharwi twi chwng ma nwnglaikha. Hapangni bwkhaktwi rogo nongni o amchai rogo kunu sujuk subida rwjak liya da? Kunu sujuk subida rwya kho tabuk swk jora. Chwng belai khe sankha, bolok rogo bo thangwi salaikha, ponchito bo thangwi saka, chini MLA rok bo phainai phikha, chwngno naiphaima bisingo sujuk subida rwya kho ta. Tabuk swk jora sujuk subida maya kho? Tabuk swk jora maya kho. Nongni o kamini mung? Chini para ni mung Sontu Jomadar para. Nini mung? Ani mung Kishore Debbarma. Kishore Debbarma. Bo bolongni bisingo? Hejamara RD block. Bortomani BJP sorkarno tamo kwchana muchung? Bortomani BJP sorkarno chwng iko mono ta twi kwcharna muchungo, current kwcharna muchungo, lama kwcharna muchungo, tai chini tongmani jaga tongthai kaham khai rinani muchungo, abono kwcharo ta chwng bortomani government BJP no. Tatari twini bebsa khai rwthung. Khai rithun. Hai se ble? Hai se. Sobse twi no somosya, twi no taratari kisa rikhai chwngno chanai. Asrambari amchaini bisi kwdwkma romwi cancer bemar manjagwi thongoro klai tongnai Pradip Debbarmano thangwi naikhe. Kwrwi bigrarok manna bagwi kaphra laijak, gwnangrok khokjakna kirijagwi salbrumno khasuk busuk wnglaijak. Obono swngcharni raida, jotono mungsaya mungsa jwngjal bai choba khlaiwi ma thango, o swngcharo langma tongsak. Uansukmung kaham bororok je mansak kwrwi chukya bigra khangrarokno baithangni ajima buino mansak bagwi charwo. Kwrwi bigra chukyani jorao kebo bai chubajak khe ganao mwtai bachama hai ma tongo chukya nukhungni bororok. Obo haino tini mangpili kasai phaiyokha Asrambari amchaini Pradip Debbarmani nukhungo. Bisiknwi romwi cancer bemar manjagwi thongoro klaijak nukhung chukjaya wngma bai. Aboni bagwi bo bisi kwdwkma cancer bemar bai solai laiwi thongoro klai tongphano tongwi manliya sak hamnogo tubui phaikha nukhungni borok. Tabuk saltham romwi cancer sak hamnogo admit wngjak. Nogo rimani mal matarok phalwi phano chukliya. Bini nukhungni birmani kothoma khwnawi. Omo hai chukya jorao phai chuba phaikha Khowai District Zonal Chairman borom gwnang Bishu Debbarma, Working President Trithit Debbarma tai Tipra Mothani adong Sujit Debbarma. Borok sakha, MLA borom gwnang Animesh Debbarma tai borokni chaitokmung bai je mansak chubakha thongoro klaijak Pradip Debbarmano. Bini umor bisi 44 hai wngano hwnwi sai manjakha. Belai khe hambai chini media persons no. Chwng tini chini Sabis Asramari ni khoroksa chini Tiprasa bemar kwlaijak. Borok bisingni kasa kasi cancer bemar bai kulukjak. Tei borok belai khe chukya wngsukha, bongni je tongkwrwi bebak tongmani no borok phalai yakno bongni logisongno treatment khainani bagwi borok khaijaka. Aboni bagwi borok paithago chuksukliya wngmani bagwi borok tini chubachu sankha chini khoroksa chini amchaini no Pradip Debbarma. Belai khe cancer bai koboljagwi belai sori chaya wngsukha. Abono tini chwng naina hinwi phaikha. Tei borokno chwng kisisa rang puisa tei chuba phaikha. O jagao chwngno chuba thani chini borom gwnang MLA chini Animesh Debbarma sir, tei chini khoroksa takhuk chini Da Sukumar, tei o jaga chini Da Tithi, tei chini Da Pritish, abai kheno chwng o jaga khoroktham chini friend chini Sujit, chwng joto mililai o jati nai phaikha, borokno kisisa chuba phaikha. Norok bwswk rok chubakha da? Borokno bahai 5-6 hajar khe chubakha, borokni tini already doctor rok borokno tini suti si rohorjak, borok tini nogo thanai, borok last stage. Belai sori chaya wngsukha, borok paithak langmano simi se naisinglai tonglaijak se, belai khairok chuchu phaino phaiwi, belai bwkha bo kosto nangkha, haiphano kunu khaina kwrwi, bongni paithak ni jorao phano kisisa chini je chuktwi chwng chuba phai mankha, abono belai khe hambai ma rwo chwng. Hwnkhe sir, borok jodi thinango teibo thwiyaui, mane borok chubachu sankhe norok chubanai? Chwng automatically chini Tipra Mothani government ni bisingtwi chini ADC hapang twi khe bo chwng borokno chubanai, borokni document rok collect khai, borokno chwng teibo thinang, boni treatment teibo khainani bagwi bahai khe borokno kaham khe treatment riwi man, chwng aboni bagwi borokno chwng teibo chini ADC hapang twi khe chini Tipra Mothani government ni bisingtwi chwng borokno chubana bagwi chwng already document collect khaikha, borokno chwng chini ADC hapang twi je chuktwi borokno kisisa chubana bagwi chwng ayang teibo arrange khailai tongo. Sani chini mung? Ani mung Biswa Debbarma, Khowai Zonal Chairman, tei ani logi tongo Khowai Working President Tipra Mothani, chini borom gwnang Tithi Debbarma, tei ani logi tongo chini colleague, social worker, chini borom gwnang Sujit Debbarma. Ambasa bwkharsani bising khopjak Baulia bosti amchaio phekjaknai manwi phalnai Shukla Boidono kebengwi kok silsakha amchaini lukurok. Phekjaknai manwi phalnairokni mungwi khorang tisakha amchaini lukurok. Khwnathai kwlaio phekjaknai manwi phalma bai amchaini sikla hoda derna phaichingwi thangjak. Obo haino kok siljakmung tisakha phekjaknai manwi phalnai Nirmal Shukla Boidyoni mungwi amchaini lukurok. Patimung Ambasa bwkhaksteni Baulia bosti amchaio. O amchaini bwrwirok phekjaknai manwi karbari khlainai baniya khlainai Nirmal Shukla Boidyoni mungwi kok siljakmung tisakha. Abono twino tini Ambasa thanao deputation rwlaikha bwrwirok. Khwnathai kwlaio March talni thanai 13 salmario Ambasa Kamalpur Chomini amchaio phekjaknai manwi baniya khlainai Nirmal Shukla Boido cha phalnogo phekjaknai manwi phalwi tongmani khobwi police bai romjakha. Phiyaba taini sal March talni 14 salmario no thanani bono phiyogwi rohorjakha. Yagulo nogo phaiwi amchaini lukurokno phaiwi domok somok rwui damrok phaikha. Abo bai amchaini lukurok joljagwi Nirmal Shukla Boidyoni mungwi kereng majra kwrak phinani bagwi yapri selaikha tei Ambasa thanao deputation rwlaikha. Satai kwlaio Baulia bosti amchaini bwrwirokni bwkhaktwi obo hai deputation rwma bai police bo bai yapri seno aboni bwkhak mokol lokjak amchaini lukurok. ওই আসাম রোডের এখানে একটা দোকান আছে, আমরা টিলার উপরে, নিমু শুক্লবৈদ্য। তে ড্রাগস বেচে। তে সিদ্ধি হোক, তে ড্রাগসও বেচে। আর ড্রাগস যে বেচে আমরা তো জানি না। থানা থেকে প্রশাসনে গিয়ে তারে ধরে আনছে, ড্রাগস বেচে। ধরে আইনা রাখছে। তাহলে মানষে অনেকে কইছে যে তার বাড়িতে আছে। তো আমরা তার বাড়ি গেছি, গিয়া তার বউরে পাইছি, পোলারে পাইছি। পাইয়া জিজ্ঞাসি, "তোমার বেটা যেরকম এরকম ড্রাগস বেচে পোলাপান্ডিরে নষ্ট করতেছে, কইলা তোমার ঘরো আছে।" কহ, "দেখো তোমরা, আমার ঘরো তাহলে দেখতে দাও।" আমরা সব মহিলা গিয়া ঘরো ঢুকছি। ঢুকে তারে খুঁজে দিয়ে ফিডির মধ্যে, বিস্কুটের ফিডি, এটা সাবান সুবান পাইছি না। পাইছি কয়েকটা সিরিজ আর কয়েকটা ট্যাবলেটের ডিব্বা। পাইয়া খুঁজ কইরা তে পাইছি একটা ব্যাগের মধ্যে কত টেহা। পাইয়া তে আমরা সব কইছি, "এটা কি টেহা?" কই, "তো আমার কামের টেহা, রুজির টেহা।" আচ্ছা, না, কত টেহা? কয়, "30,000।" একবার কয়, "28,000।" তো এদের সামনেই আমরা সবাই টেহা দিকে খুলছি, খুললা গইনা 20,600 কত টেহা জানি বললো, আছে এখানে। আমরা বেরিয়ে রাতো হ্যান্ড ওভার করে আমরা ফুলা বেরিয়ে সবাই রাতো দিয়ে আইছি হ্যান্ড ওভার করে। দিয়ে আইছি পরে রাত্রেবেলা আইসে, আইয়া থানার থেকে ছুড়াইয়া নিছে, নিছে পরে তার গিয়া বাড়ির মধ্যে গালাগালি আরম্ভ করে দিছে। থানার স্টাফ আছে আমার লগে, দেখি তোরা কিতা করছ, আমি তোর সবের নামে কেস দেবো, সব মহিলার নামে কেস দেবো। এইটা কইয়া রাত্রেবেলা কত বড় নেতা হইছে আমি দেখে দেবো। এইটা কইয়া আর এই সকালবেলা আইসে, আইয়া হুমকি দিতেছে বাড়ি বাড়ি, সবের নামে কেস দেবো, সবের জেলের ভাত। বাউলিয়া বস্তি, টিলার উপরে তার বাড়ি। তারা সবাই টিলার উপরে, আমি খালি, আমি খালি। তার নাকি দোকান আছে? তার দোকান সমনিত। কোন জায়গা? সমনিত, ওই যে আমবাসা কমলপুর সমনিত। আমবাসা সমনিত আছে। কি দোকান এটা? এটার মধ্যে তে চা ব্যবসা। এটা একটা চুকা, চা ব্যবসা, চা বেচে, আচ্ছা, আচ্ছা। আর এখানে ওই গাঁজার আড্ডা, আর এই ট্যাবলেটের আড্ডা। এটা যে বেচে, আমার ফুলাটারে আইনা পর্যন্ত। আমরা আইছি, লুচন দিছি, এক ওই হুমকি দিতাছে, বকতাছে, আমরা সবাই মিলে চুরি করে লইছি, তার বাড়ি থেকে টাকা পয়সা, নূপুর চুরি করে লইছি, নূপুর পায় না, আমরা মহিলার নামে কেস দিব। নইলে আমরা আইয়া থানাত রিপোর্টে দিয়া গেলাম, যে আমরা এইরকম, এই হুমকি দিছে। মানে প্রশাসন এটা কি দেখলো? তারা আনলো এই দিন, ওই দিনই প্রশাসনে ছাইড়া দিল। অথচ আমরা ওখানে তার বিচার চাই। এই যে তারা দেখতো, প্রশাসনের কাছে আমরা দিয়া গেলাম, মানে সারা রাখছে তো আমরা। আপনারা কোন এলাকার? আমরা বাউলে বস্তি। আমরা এই ডিভিশন সারা রাখছে। Srangsalo Bru hodani sanmung twiwi Bru Socio Cultural Organization ni bwkhaktwi kokthumnairokni kuthumung khlaijakha. Bru Tiprasarokni sanmung twiwi Santir Bazar Muri Bru Socio Cultural Organization ni luajimung bai mothani twiphang tei adongrokni manjakmung bai Santir Bazar Press Club o kaisa kokthumnairokni kuthumung panda khlaijakha. O kokthumnairokni kuthumungni bisingtwi mothani twiphangrok sakha, Bru Tiprasarokni hamkrai khlainani bagwi thangnai salrogo hasteni montri sobhao Bru Tiprasani khoroksa ya khoroksa achukthai mano. Phiyaba tabukni jorao Bru Tiprasani hasteni montri sobhao kebo achukthai manliya. Abono twiwi koktwma thumnairokni panda khlaiwi hasteni montri okrani thani koimung narakha. Tamoni hwnba Bru Tiprasarokni hamkrai khlai thanio Bru hodani khoroksa ya khoroksano hasteni montri sobhao achukthai rwnani sankha. Borok kha khlaio, hasteni montri okra borokni koimungno twiwi mungsa ya mungsa khe khuk khengnai. Tai Bru Tiprasarokni bisingo khoroksaswk montri mankha hwnkhe Bru Tiprasarokni bagwi belaino hamkrai wngnai hwnwi sakha mothani twiphangrok. Bru Socio Cultural Organization bai songchajak o kokthumnairokni kuthumungo phai manjak phaikha mothani President Davidson Reang, Secretary Amit Reang, Women Welfare Krishnaboti Reang, Cultural Secretary Siddhartho Reang, Youth Secretary Rajesh Reang, Cashier Dinesh Reang no khobwi kubunirok. Chwngni bo jorao chwng sa aswk ringmo bai chini media takhukrok khe chini BSCO ni joto tangphangrok rok phaima bai maya phaiha bo press meet o. Khe chwng tini rok press meet wngmani puila khe chwng sa BSCO ni South Muli region ni chwng joto member chwng rok phaima. Khe BSCO wngkha Bru Socio Cultural Organization. Bo organization prothom bini samung tangmo khe sara Tripura rajyo o 1980 son bai. Aphuru bai bo BSCO samung tang phaimo. BSCO ni samung wngkha ekta NGO, bo totally non-political, non-religious, ebong basically chini Bru dophani bagwi, hampandani bagwi, kaham naikolnai bagwi chini bo songothon samung tangsa phaimo. Hwnkhe aboni logeo chwng sathai klaio je sara Tripura, sara Bharat borsho o total 85 ta adim jati je tongmo aboni bisingo ebong Uttor Purbanchal je regional ni aboni bisingo protinidhitto wngkha chini TGO, BLTC doptor ni wngwi tongno hwnba khe chini Bru dopha. Abo dophani hamkraini bo chini BSCO samung tang phaio. Hwnkhe tini আমার সহকর্মী সাউথ মুড়ি রিজনের সহকর্মীবৃন্দ এবং সাংবাদিক সবাইকে আমি সাউথ রিজনের পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা। আমরা আজকে এখানে আপনাদের কেন ডেকেছি, আমি সংক্ষেপে একটু আলোচনা করব। বিএসসিও অর্থাৎ ব্রু socio culture organisation 1980 সন সালে জন্মগ্রহণ করার পর থেকে আমাদের রিয়াং সম্প্রদায়ের বিভিন্ন শিক্ষা দীক্ষা নিয়ে কাজকর্ম করে এসেছে। আমাদের এই সংস্থা হচ্ছে নন রিলিজিয়াস এবং নন পলিটিক্যাল। আমরা কোনো রাজনীতি এবং কোনো ধর্ম হয়ে আমরা কাজ করি না, আমরা সবার জন্য কাজ করি এই বিএসসিও। 1972 সন থেকে, 72 সাল থেকে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে সকল মন্ত্রিসভায় রিয়াংদের প্রতিনিধিত্ব আছে বলে আমরা মনে করি। কিন্তু আজকে আমরা দেখি নাই আমাদের রিয়াং মন্ত্রিসভার কোনো প্রতিনিধি আছে বলে আমরা এখন পর্যন্ত দেখি নাই। তাই আমরা সাউথ রিজনের পক্ষ থেকে যাতে এই মন্ত্রিসভায় রিয়াংদের মধ্য থেকে একজন প্রতিনিধি রাখা হয়, এর জন্য আমাদের সাউথ রিজন জোরালোভাবে আপনাদের মাধ্যমে মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের নিকট জোরালো আবেদন জানাচ্ছি। এই আমাদের মূল উদ্দেশ্য আজকে আপনাদের ডাকার জন্য। প্রেস মিডিয়া বন্ধুদেরকে, আজকে আমাদের এখানে আপনাদের সাথে মিলিত হওয়ার একটাই উদ্দেশ্য, যেটা কিছুক্ষণ আগেও আপনার সাথে আলোচনা করেছেন। আমাদের উদ্দেশ্য একটাই, যেহেতু আমরা মানে NGO, Bru socio cultural organisation, বিশেষ করে ব্রু সমাজকে উন্নতি করার জন্য আমরা কাজ করে থাকি। এই কাজ করার পেছনে আমাদেরও যথেষ্ট সরকারের, বিভিন্ন সরকারের প্রোগ্রামের মধ্যে হোক বা অন্য কিছু হোক, সেখানে আমাদেরও কিছুটা অবদান থাকে এনজিও হিসেবে। সেই এনজিওদের একটা দাবি, সেই ব্রু সোশিও কালচারাল অর্গানাইজেশনে, যেহেতু ব্রু সমাজকে উন্নত করাই আমাদের মূল উদ্দেশ্য, সেই মূল উদ্দেশ্যের মধ্যে আমি মনে করি এই মন্ত্রিসভার মধ্যে যদি আমাদেরকে যদি ইনক্লুড করা হয়, অন্তর্ভুক্ত করা হয়, তাহলে পরে আমরা আরেকটু সেই মানে প্রোগ্রামের মধ্যে আমরা উন্নতির মধ্যে আমরা একটু সামিল হতে পারবো মনে করেছি আমরা south regional, BSCO south regional কমিটির তরফ থেকে। যার জন্য আপনাদের মাধ্যমেই হোক এবং বিভিন্ন অন্যান্য মাধ্যমেই হোক, সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমেই হোক বা প্রেস মিডিয়ার মাধ্যমেই হোক, যাতে সরকার ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে, বিশেষ করে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমাদের এই আবেদনটুকু থাকবে। আমাদের পিটিজি এবং টিআরপি দপ্তরের যেহেতু আমরা অন্তর্ভুক্ত, যার জন্য আমাদেরকে যদি ওই মন্ত্রিসভার মধ্যে যদি অন্তর্ভুক্ত করি, আমাদেরকে মানে পিছিয়ে পড়া উপজাতির মধ্যেও আমরা আরও বেশি পিছিয়ে পড়া আদিম জাতি, সেখান থেকে আরেকটু যদি আমরা অন্তর্ভুক্ত করে, তার উপর পরে আমরা আরেকটু উন্নতি করতে পারবো বলে আমরা মনে করি, আমরা Bru socio cultural organisation তরফ থেকে। এটাই আপনাদের কাছে, আপনাদের মধ্যে দিয়ে আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বিনীত আবেদন থাকবে, দাবি থাকবে। ধন্যবাদ। Tabuk jorani Kokborok koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.